Atalo fatu le nei tai au le suafa manmalo Yesu Keriso. Ia, whainto e maule a manoa tātou te e lungo pe au ngalu pe o na monmoli atua le au le tala le lei lungo le tātou wala ata i le Global Kingdom TV i le nei fui vanga le tai au te whaatalo fatu i le suafa mawalunga i pa ia se o tātou watunu so se tafa mai se maota malawa la tolo o whapenana i tono ngā ruenga o whafoina ta vale ia o maua mai le nei tai au o te whawhelo i atu i le suafa whapepelo o tātou wali i pe o na tātou whailo ai ma mafuta i fui asfuri te itasi o le nei tai au o le tātou pokalame pe o na tu inatu asfuri te itasi o le leo o le whaotanga i lalo le taitainga ma le whaamalunga sunga le whaatonu sunga le whaiwhau whaatonu ia mai poeta ma fatua sunga toina ia ai maise pa anga masani o le Tātou TV lungo le Facebook live ai maise le YouTube channel ia fatalo fatu fa felo ia tu ile suafa ma walungo le Tātou wali ma lo le folau ma lo folo sai neta yao ia vi ia le atua ia lo mai se o Tātou tala no ma Tātou mafuta ia la fose meu tau dia le atua mo Tātou a pena na fa malo se foi anga ia tu fa unga neva yaso ia la Tātou talo le atua o le ona le ngaluenga matou wala au ma le ava ma le fa lo matou tamai e ala ia Yesu Keriso lau fa manianga a pena na ia lau fa manianga i nei tai au le molmolino le fe au e mai se so se tafa ma so se vaenga le nei atunu ma onta malau lungo ngaluenga tonu ma o le ia farfenga lenga tonu ta vale lo maua mai ai fa sala launga o le nei pokalame ia o ia ile anga le lei ma le fa manianga la o fiu fa muia le ta au lungo ile ia le ala ata mai le ona fa tonu al fa tua fa pe fo ona sunga toina ma tu talo pe ona ma tu tau au atu o fa pe nana so atu le fa au tau molmoli ia awalava ina ia manu malo ina ni anganga se teli lau fa munianga le amatanga se ia o lava ina fa ai fo ia le vi inga lo suafa Yesu amene ma amene ia vi ia le tole nei tai au ma lo le sai ma lo fo le tawatai ina nei tai au ia o runga ngale Tātou tusi pe ona Tātou mafuta ai le nei tai au o le luka num tapulusu falo fe pato suma le ona se lo se o le lima suma tolu au le au tu le te fia tau tala le tau nei mai wo ino mai o le ngaluenga mai a o le FAAOLATAGA a Yesu Keriso po le FAAOLATAGA mai a ea ua umana saunia Keriso mo le lalolangi atoa mo i tātou e le aise mea to e whaupopo pe le e fo isi si mea to e sea mai le ngaluenga mai a le na whaia Keriso e ale lona maliu ma lona toi tu manu malo ma le tolu ma lefta usanga le nei o ia i le lalangi fa pena na ta pena ina se FAAOLATAGA le lei ma se faamanianga siri le o Tātou iai ma Tātou ai nei i le alofa ma le anga lei o Tātou atua longa winga e le iai se mea toi whaapopo iai e le iai fo sisi mea Tātou to e sea mai tonu i le faamoe moe mat pokalame na ta pena i le atua lo nalo ina ia faatau nuu lo na fina ngalo ma ia whapena na o le fe au o le tala le lei. Le lava e tau manuoe au ona le atua so se aso ma so se teimi tonu fo i o 𝚜𝚑𝚙𝚎 ia o loo whapena na momoli lava le fe au lea o le FAAOLATAGA a le Tātou wali o Yesu Keriso. I tai ala nei o te fia tala noa langa o ia lo ta oto iai o le whaamatala ina po le whaamalamalaina Yesu. Ina wato e tu mai o ia matoe manu malo mai le tunga mau ma le oti. Le ala e tau wha malamlama wale me watupu le tala nei o wha penana le malamlama ia le au soo malatou fu sa latou mafuta i le tino ai le maliu. Ai le maliu Yesu na wha matala Yesu iai mea umalava e tūlanga o le aho o iai malatou ia latou malamalama ma ia latou loina le pokalame o le pokalame le atua i le lalolangi mo le whaamangaloina o ngasala ina ia ali le whaamoe lea tangata uma o le ola e whaavau o le FAAOLATAGA. Lea la tala no Yesu whaamanatu ai le tai au le nei matoe mo mori le fe au whaamanatu lea ai le ia fio le langi
na whaamanatu ia i le au so ua mai o le whaolatanga mai le isa mea toi o pole ai pe toi whaopopo i le mea lea. Na le paua le mea lena mana o Yesu ia malamalama la tau, ma ia la tau loa le winga o le ngā luenga ma le toi tū mai o ke riso wai ele, e malia le tala pe a tātou wawai ai. E malia le tala pe a kako kikiro i le mea fui na tupu i la uri. Wai tene a mea na tupu tono le tala nei. Lala le luka no mta porusu ma wha alon whai punga e tolu suma leono, wha ngata ma le whai po lima suma tolu. Alo whai tau atua. Ia nei whai upule nei tai au, wha pe nana tātou tala no ai. Mai ua tau tala i la tau i nei mea, a ua tu mai Yesu lava i o la tau luma, ua whe tala i atu i ate i la tau, ia o tau manuia, ua whewhe i la tau, ua matua matitau lava. Whaata i la tau o le anganga, ua la tau vaia. Ua whe tala i atu fui o ia, i ate i la tau, se a le mea ua o tau atu wale ai, se a foi e tutupu ai masalo i o tau loto. Ia o tau wawa ai, mai i o lima o vai a wā o au la wale nei. Ia o tau tango mai i atea, ma ia wawa ai mai a wā o le anganga e le aiso na ano ni hivi. Pei o au, nei wa o tau wawa ai mai, o tau wawa ai, wa uma o na whetala i atu, ma whaali atu ai i lea, ia te i lātou, o ona lima, ma ona vai, ai lea tonu i lātou. Ona ua ori, ma ua ofo, ua whetala i atu, ia te i lātou, o i nā ea nia o tau mea ai, ona lātou au mai ai lea ia te ia, se whasi ia, tunu ma se whasi merikoro, whape na ua tango ia i ai, ma tau mawhai i o lātou luma, ua whetala i atu e ate i lātou, o upu ia na o whai atu e ate o tau, ina ia o tau ina o iai ate o tau, e te tau o na tau nuu mea uma, na tūsia i ate au, ila tu la fono a mose, ma le au profeta, ma salamo, o na te tala ina lea e ia, o lātou lato, ina ia lātou la ngona i la ngona ai tusi. Wa whetare tu foi o ia, ia te i lātou o whapea o tūsia o e whapei, foi o na tau ina, ti ngā o le keriso, ma toe tū na ie woti i le aso toru, ina ia tala ina foi le salamo, ma le whaamangalo ina o angasala i nuu uma, i lona ingoa, a mata mai Jerusalema. E mori mau foi, o tau i nei mea whauta foi, o te ia awina atu i ate o tau lena forfola, e lauta maa, i ate o tau nonofo i le ai o Jerusalema, se ia maua o tau le mana mai runga. Ua ave e ia i ate i la tau, o lava i petania, ona si i ai lea, ona au ma whaamanu i atu i ate i la tau, wala ina whaamanuia o ia i ate i lātou, ona tea ese lea o ia i ate i lātou ua si itia i le langi, o lātou i fuai ate ia, ona tō mai i lea, ona tō i fwoi mai i lea Jerusalema, male ori tele, losu matolu, sa i le malu i lātou o le ea noa, o lātou i vi atu, mawhaftai atu i le atua. Amen, amen, alleluia, praise God. Ole, tala pena whai atu e tau whamatala, le ngata ina ua toe tū mai ke wiso manu malo, o le FAAOLATAGA mai aea. O le FAAOLATAGA e le toi eisisi mea e toi whaupopo iai, pe toi whaia iai ina ua maliu mai Yesu i le tino nei, se o lava i lona maliu ma lona toe tū manu malo mai. Lea le whatau nuu ai le au tū ma le au o le so, ma le wha moe o le whe au lea o le tala le lei, o le leo le FAAOLATAGA mō tātou uma. I le tala n tātou whaitau i le tai au le nei, ina ua toe tū mai ke riso, i le whaipo sumatolu, se i whaangata i lona whaipo e. I whaipo sumatolu o tusi la wale se i whaangata i whaipo e rua sumalimba.
o inalo o tala noa Yesu o lo whaamatala e tusia Luka po tusinga Luka. Nisi au so o to lua o tangata na lato iai le taimi o maliu mana iai popua ngā ma wa ai taimi whaapena o na iai Yesu i le sā wanga i le taimi fo e o whaapena na whengai o ia ma le sā wahina ma le sā uniatu i le sā tauro. Na iai ala wali ia whai mailo tala tuspa ia ina ua maliu Yesu ma toi tu manu malo mai sa iai ala tau sa iai la wali ia ma whaalongolongo ma la tau maua tala toi tu mai ai whamele tala wa toi fo i la wali ia ma o ma la tala o le maria la le tala nei e o e tala noa ma whaapena na whaamatala tala wa whaile la tala noanga e pei fōlinga mai e le fia le me watupu ma le me uali ali mai ma le ai se la tatonunga i le mea le ua whaapena na wa ai i le maliu lea ma upu na whaalongo ia waonga Yesu ele i maliu ma le tūlanga luna tu mai ele ai ma se tatonunga nei se mara malama ma mai tala tuspa ia o le mamao po le ono se fulu mita le mamao maila le mamao lena sa vali ai a fe mai le tala ina ua tatala no ke ia le apia Yesu ai le mara malama a wa toi tu mai ngau Yesu e nga fai pasuma tolu se whangata mai le i ne fai punga e lusu mo fa fai mai le whaamatalango tala noa tala noa i le fia tala noa e le kakaunga kupu le mea tala noa mai nato whaalongo wa o le mea tupu o awali ia na mai ma le la tatonunga ma matua tuulo la whaatutuanga matua ave a tole la tatonunga i le alio Yesu Keriso ma lama na tu ele kakaunga hoki ele tauna maliu ele tauna tupu le mea le ala ua maliu Yesu ma tu man malo awa o ma le whaanoa noa i le ono se funu mailan ma mao le sa vale ua na o tala whaanoa noa le a fe mele tala tuspa ia wa ke i la wale ia le tu waktu Yesu le vale wala tu sa vale vatas a fe mele tala wa pongi sala wa inga kere iloa e le iloa le wale ia Yesu le lau teo a o le maalia la fa mtalanga o le wale ia o le na fesili atu wa fesili atu Yesu i la wale ia e kali maltanga te ingo ia kali apa fe mele tala tuspa ia wa kali mai kali apa ia Yesu fe mele te e ke ngofo Yerusalema ai ke le iloa mea la tupu Yerusalema vinga ia Yesu le na maliu fa penana mo limau malato fa penana tala mai mea na tupu e fa fena e fa mai e fa pe wa fesili Yesu la e me kerua tala noa la e me le kerua bevesi ai la e me le telua fa no ai ai fa matala mai lo la wali ia mafua anga le whaanoanoanga le wala ua toe foi i le nuu o le nuu le na mai la wali o e mau o le nuu le mau e whaisina mau e se mausa e whelatai e mau e lae e so na sawa vali e la wali e whai maile tala tuspa ia a o sawa vali la wali e le ala o lea tala noa ma whaasoa e winga i le mea na tupu malo la manatu aua fo ele ma nei o le tala o lea nga whaalongo whai maile tala la wanga o le tala nganga la wali e ma fai e su o lea fo inga yeika ia ki nganga la ko ofe mea kua lese kingo le kunga ma waku maisi au sofe mei e moni wa toi tu a le wo olo wali ia ma le whaano noa ma ere aia se tantonunga a wa ke ia fai mai tala tu spai o ke ia le apio Yesu lato wo fatas o o lo fa penana au tu o le tanonga o le FAAOLATAGA ke wiso o le FAAOLATAGA atotoa ele ise me to fa popo yai ele ise me to ese ai ona no etalia ma le loto fa mawalalo e ale le upo le atua te fa longo i le aso ma le aso lo fa penana muli mawina au na ina ia maua le vanoa mo tanga tauma tasile me manai al fa salonga por promotion le o le FAAOLATAGA ele fa tu langa ina fa pengo tanga malolosi ele a fetanga ta mamai o le fasala launga le FAAOLATAGA ke wiso mo tangata uma na maliwa ke wiso tangata malosi tangata mai tangata le ato e yai uma titon e avanoa uma ai tato uma ile avanoa le e maua uma tangata uma beranga manga yeme le atua
me ana sirina manai ai le pokalame le atua ile lalolangi molo na alo le mo tangata uma a olona fa'alavelave le mea tupu i le ana taumafai Iesu e fa'amatalatala au iri matalitali e fesili e lauali'ia lea lava e alu savaliga ua o'o lava i oe e mau ai lea ia ma sesi alauali'ia e masalomia po ai le tagata lea lakikalago e o'o le kaimiakago Iesu fa'amalamala tusi a Mose, tusinga a Mose, ma tusinga profeta Isaia, ma tusinga salamo tavita. Na whaamana malama Iesu vinga o ia tusi e whaatatau uma le Mesia, ma le o mai le tūlanga i maliu ma le tōtuk, e aia ma sesi o la wale ia. E malama lama ai. E le aiso la tau tentonunga, e le ai se loto whapenana ti tirpo o ai le tangata lea. E whaamata la mai a lau. Ai whamene tala juspa ia, walata e mau, na o le whame wa taua fiafi la a ifo la. E melo tala la wali ia, tamu whaia whaafe. Ia le malanga lea, ma tamu whaia whapenana la tu tala no. A o whaamatala e Iesu, ngai ngal whaipa lo suma lima. Se i whaasolo mai lalo whaipunga e toru sumatas, e toru sumadua. Whaamatala e Iesu winga o tusi ma whaamalamlama le winga, e aho o na tau nu me ia. Lala ve alu le moli mau ma le tala inga ma le tau talanga Iesu e whaamara mlama loto la wale ia. Le ai masela ma fofa o ke riso le lau teo. Nei se manatu kwa pefo o ke riso le tangata le. Ana o le fale. Whamene tala tuspa ia. Ina o le fale. Whaafe la wale Iesu. E lau teno nofo nang wa. Whaifo le lau o pena fo ina pong saha ele aso. O inala. Le ana fatu a realize e lau rie pefuta mau ela wale ia. Ina ua va ai ila wale ia le taimi ina ua no nofo lalo la afaile me tau sami. Ai tangolo Iesu le falawa ua tofi. Wala tau whaalongolo ila wale ia. Fato a pue e na ila wale ia. Fato a ma faufaulo la wale ia. Ai langala e toi loa ifo. A ua whapena o na mou e se Iesu. E loa e la wali ia ualu ese Iesu uale toi fai maile whamatalanga tuspa ia ina ua loa la wali ia o Iesu lenga lato mai mato e fo ile lava ai ile lato malanga umilea ile tau mawhai Iesu e tala winga e tusia Mose ia te ia ile tusia le profeta Isaia ia te ia ma le tusia Salamo whatau ia te ia winga le Mesia whako manatu loa e moni o le keriso ai toi manatu ai e awalingi si wala ise siwa mai tala tuspa ia ua mou ese o ia. Whamela le tala i nai whaipunga e tolu sumaru whamai le tala whamai se o tolu sumaru whamai e le mu e a tā loto se kako e fo ia i de mene. Se i tātou e oi ole i le vaenga lea tātou o mai e. Ai tiro le mamau, ai ki kiro le vālea, ai tiro mai whaitau le mtaupu e whaise na mau. Ai whamene tala i na uaia, maalama lama loto tangata ia, le au soo ia, tutu la lunga. Ai kei mele e kasi, le whaive vesi ia, le au soo ma whawhine mana tau ia, e whapenana tau whaasala lau le tala, e moni ua toe tu Iesu. E moni lea ua luese, u whapenana whaali mai le angelu, u whailoa atu. Ma whaamalama lama atu. Ma ia whapena o na lato loa, lea ua whapena na toi tu man. E toi tu loa runga la wali ia u whamei la koe foi o Iusarema. Le whai koe ka fia se mea. Wale ma whai o na tau fiofio la loto. Wale ma whai se mea o na wao yo la loto aisea. Leanga ua whaalongo ma wa ai e moni au ke risolenga la kou. Longa whaalawe lave le tupu teimi nei. O lona whaalawe por whawhitauri. O le ai o se tātou malama anga i le FAAOLATAGA ato atoa ke riso. I ana folanga langa ana fola Iesu. Lona maliu ma lona toi tu e ai ni tusi pe o ni whaitau. Ma whaamalama i tangata ina i ei loa tangata. Le winga o le moli mau po le winga o le whiau o le FAAOLATAGA ina i ei loa. E o e luna au so e le imana manama. E o ai tangata na rato mafuta. E o ai tangata na rato mafuta. E te lese mea na toe whaia mai i le 5 furuaso na toe Iesu i na ua toe tu mai o ia.
o ina ngā lue haile ali e toe whaamala malama le au soo lea ina ia vei la tau en tangata marolosi mo le tala le ina mo le whaatala le ina o le FAAOLATAGA mo le moli mawina o le FAAOLATAGA ato atoa ke wiso ua maea ua taunu ua whai lea ua manuia ai nala e o mai mana waria maa ia mo se langona mafua mai ona ele mawhaina taofia ele vai o tātou tangata ma se whawhitauri le mamao le vai atu ele ipopole ele to orua le whemai ua toe fo'i ai o alanga toe fo'i o langa ngala i loa le tangata le ngala to ho mai whaatasi ngala to mai whaatasi whaalongo le tala tangata i winga i tusi ma mea umana tupu la to malanga nana whainga tai lola ia ona toe tā ofi le loto ma tali tonu winga le moni ma le whamaoni o folanga le atua e ala ilo nalo na toe tū manu malo mai o ia ina ia avea i tātou umalawa ma whamanianga i le lorangi le nei i le FAAOLATAGA ua saunia ato atoa e le aise tātou mea toe whapopo e tasi ale whamoe ma le aunga atoa e ala lana upu tātou whaalonglongo iai o lou talia ino le upo le atua e lo lato mori ma watu le FAAOLATAGA o lo lato tau watu le awala e whaatino ai o lo lato mori ma watu ia te tātou le winga le whiawa le FAAOLATAGA so se awala o saunia le atua iana au auna whaingofia i mena whaingofia le mena e mai tātou tusiringa whaitau anei nenga tātou tire iai i le whaipuna e toru ono le wha tolu ono e o le wha tolu whemai o tau taratara i lātou i nei mea a ua tu mai e su lava i o lātou luma ua whetala i atu i ate i lātou ia o tau manuia ua whewhewhe i lātou ua matua matutau lava i ate i lātou ole anganga ua lātou vaia ua whetala i atu fo i ate i lātou sea le mea ua o tau atu wale ai sea fo i e tutupu ai masalo i o tau loto ia o tau wawa ai mai i lo lima mo vai a wā o ulawa le nei ia o tau whaalongo ia o tau tango mai a ma ia wawa ai mai a wā o le anganga e le aini o naivi ia ano mani o naivi pei o au nei ua o tau wa ai ua uma ona whetara i atu ona whaali atu le o ia ate i la tau ona lima ma ona vai ai le tari tonu mai la tau ona ua ori ma ua ofo ua whet tala i atu e ate i la tau o ina ea ni a o tau me ai ona la tau avatu i le i ate i se fasi a tunu ma se fasi me le keio ua tango ia e ai ma ua tau mawhai i o la tau luma ua whetala i atu i ate i la tau i upu ini o whai atu i ate o tau ina o i ate o tau e te tau ona tau nuu o mea uma na tūsia i ate au ile tu la fona mose ma le au profeta ma le salamu ona tala ina lea e ia o la tau loto ina ia la tau la ngona ai tusi ua whetala i atu i ate ia la tau ua whaapea ona tūsia e whaapea foi ona te tau ina tia ngā o le keriso ua te tū mai e oti i le aso tonu. Whai mai le whamamanga lo whapena mai ina ua sau keriso whai mai le whamatalanga o le tino Iesu o se ata o se whailonga po o se whōlinga wa aia o se anganga ina ua tilo la wali ia wa le lako wa ainga e o umai a tātou le nala ngona e o foi i tangata whātua le nā manatu e le kaimi kako ke wa ai e whapena e anga ere i se mea na tupu mua a e o le whawhitauli i le melea o le i ai se taritonungo o la tau a lena umana tau e Iesu le melea e ao o na tau nuu mene o le maliu ma le toi tu a lo na whaalawe na whailofo Iesu e toi tu mai o i le asitonu a tu mai a o lo whai mai pe se anganga le kat kongunga ta atele na le taimi nei
e mawhaina e tala noa ma tātou mafuta e reke mi. E ke whaapea mai langa le esi so tātou wa aia le nganga pa ia. Aelo tātou tatonunga ma le tātou whaatua tuanga. Ma le ioino tātou lotau. I le whaaolataga ato atoa ke wiso e le iso masalosalo ai. A le whamele whamatalaga. Wa sa pa ia tu le auso ia teia. I se isi tu o lona tino o le o se tino o se tangata. A le tino ua wha a fowina. Ina ua maliu alu le tu ngā mau ma le tino sa wha o ngā i le tino nei. To e tu mai o ia, wa tu mai o le tino pa ia, o le tino mamalu, o le tino wa wha penana iai i a le tino wha le langi lea. O le ata le wha ali mai le mea lea, o ia te tilo e, e wha taunu wai folfolanga lea tua whai mai le taime te otie, o lou tino la nā te tu mai ma oe. Pea o taime te toi tu manu ma lo mai, pea o le unga whai mai le wha mutalanga. O le o tangata ua toi wha fo isia, pei o la salo, te sata le taime na toi tu mai la salo mta po sumatasi, tu se yon, mai na mawhai o na ia whaari mai, ma o atu, o le tino toi tu a Yesu sa ola pea, e whapea foi ia le itu ainga tino o le atau tu ina mai a te tātou i le toi tu mai o e uoti. Nai wha matala i le mua muako nito mta po suma lima wha, o lo tala noa e i, o le me mua le mane me manei a lea, o le nai wha matala i ngar whaipunga e, tātou whaipunga e tolu ono o whaono, o lo wha matala i, o le toi tu mai lea, o Yesu ke wiso, o le ata manino lea, o le leala inga tā ua, o le ala inga tā ua e te tātou le wha o le tanga ato toa ke wiso. Wa o le sile me manei o le wha o le tanga, ma le matanga o fia wha o tanga nei, o le aso toi tu o oe, pe a o teimi tātou te whioti pe, o le aso toi tu ai, le wha nau po o la tō umantaria o ian wha toi tu alon so whamei, e pei o le toi tu mai o ke wiso le tunga mau. Le tino, o le tino le nalo langi na mo le tino mai, ma le tino sa fitai iai ma whainga tāo, tino sa matanga. Whamei e te alo le tunga mau, ai tō mai wa tō mai o le tino wha le langi leo sau mai. E whapena se ata manino lo o tala no ai, mo moko nito, alo no whepesuli ma whalua o lima sulu. Pe aha, le ala nganga lenga wa ai leo so, wa ese leo la tau wa ai. Wa ese leo la ko wa ai a Yesu le teimi lea, ma le wa ai nga e le teimi le tino. A o iai o ia le tino, e ese fo le la tau wa ai, a le wa ai lea. Ina ua toi tu mai tangata, ua toi tu mai lea li. Whai mai e pupula ma le matanga o fie. Ameni. O ke i la tangata le wawai, oi ese le matanga o fie, e whapena uma le ata, o lo iai le taimi mumuli, ma fu mai fia, ona o le whaolataga ato atoa lea pe a e talia ma le loto whaamawalalo, a e talia Yesu e whai malima whaola, e pea ona toi tu mai o ia le tunga mau, e whapea uma lava lo toi tu mai. I le aso muli muli, pe a wala au mai, mai am ia e uoti e a ke wiso, e mai e mua na toi tu lato, wawai e le mana ia. O le si wahanga inga mai, e tele aso ua mai atu, i le whai upunga e whātoru ma le whāwha, mai na malanga atu ai e suma o na so i karilaia. A o le i toi whai atu, i le langi ma tai o luono, mai pasumolon, ma le lua tasi tu se ione, i lana tusi ino na lua tu se ngā luenga, o lo wha masin, wha manino mai eia, e tu singa a Luka e whapea mai, sa ma futa ai e suma o na so i le wā o lona toi tu, ma le fio mai, o le toe tū leo Yesu, nana toe mafuta ma leo so, e lima se furu aso na toe mau ele mafutanga leo wali ia. Yesu mau na so, o le mafutanga lea, o le toe wha manatu e Yesu le au so o malatou lea, e winga i le whaolatanga ma le ngaluenga la a whaawawa latou, e moli mau, e le whapeo mai la wali e koe sui le whaolatanga, pe koe sui le whainga le whaolatanga, o le moli mau lava lea na la tau wailanga tala tuspa ia. E whai foi o tau ma moli mau. O le moli mau la wali i le mea na waai, ma le mea na tiro ai, i le maliwa ke wiso, ma le toe tu manu malo meo ke wiso. O i nā le whatatau ia.
I le vala le tala noa ai. Whai mai na tala noa Yesu o mafuta Yesu mo na so i le va o lona toi tu maluna toi a fio ai. O le vala lea o ina toi wha mala malama toi ke wiso. Le wingo le whaalutanga lea. Ia mala malama langa na ele I mala malama na uso. E o ia la tau na la tau o umana mafuta ia pe tenu le whamatala Yesu a o ele tino ele mariuna. Ai tu mai Yesu o whapenana tu wale. Wale mautonu, wale whapenana nofu. O ese langona. Whato a manatu ai la tau. E moni lewa ina ua o atu tala. Ua o whamatalanga mai. O le tula fona Mose, le au profeta, Marsalamo, o se awala whamatala ai, mai le whenginga tuai, I se isi whapunga, o le whenginga tuai, a toa e whaasino I le Mesia, lea whamakala Yesu I la wari inga lako wole ana. Whamatala le lea Yesu, ma whaamala malama Yesu, inga ia la taudoa, le winga o lona maliwe, e aona tau nuk meia. Wakero au anga le kaungue e le se whalutanga atoa le vaenga le. Ai ona ua tau nuwha mei na ua maliu to tu manmalo. O se whaolatanga atoa complete service. Le ai se me kasi. E o oi mai le taimi nei kau kukere to e whapopo e se mea. Nauro tātou o mai e momori ma tātou o mai e whaperana talia. E le tau whaia to tongi sau tupe. Pea na utala noa atu pokala me da songfua. O isi mea loa wala au matanga tai whape na ona. Au mai tupe. O le whaotanga Yesu ele tongia. E whaamawalalo lo loto talia e lo loto whaamawalalo. Whape na aro mea lufa fua I fua ina ngale atua. Mole lalo langi atua. Ele na usitanga to tasi. Amene. E whamele whamatalanga o le mele nga lenga whaanau le loto le ina ia whaamala malama ia I le au soo lenga latou o ina ia latou loa le winga le tala Mose le winga le tala I profeta Isaia le winga le whaamatalanga salamo latou e wife umaya I le Mesia I lona maliu malona toitu o le ata o le whaotanga atoa le atua I le laulangi e le aise sime to e whaopopo ye na valo ia profeta mai na valo ia e te nome ta posuma valu sulima rusul ona poponga na valo ia I salamo sfurono fai poiva sutasi male Isaia 5 se fu febusuna na valo ia ai lona tu mai le oti male tu unga mau ai le mangai ai le maliu ke viso ai tatu telefona na mai tusi le atua no tusi tonu e fata tau uma e winga le maliu ma le tu man malo I le FAAOLATAGA le atua atoa ona le lei mo tatu uma le ise meka ko popo ya e le ise meka ko fa va pese se ia se ko fa ya kurmele ko fa le ise mea o le vaenga to le ala lenga tu Yesu mai le lima se furua so ia to no foi se to fa mala malama le lei ta pena ile so na mai le me vanga le ile point mai o ila na tala Yesu mafau o nei tangata ina ia malamlama ile tuspa ia e faia ele nganga pa ia le nei me lota to o langa yasu nei pe ata to su e na fionga ina o yaila to i wala ngai fa mai tala ale tatu tusina tangolo Yesu fa mai ona tala ina le e ia o la to loto ina ia la to la ngona ai tusi o le si le vaenga na tau mawhai Yesu I le mafutanga lea. Na tau mawhai e toi whaamala malama atu. E ta tala loto na wali ia. Ina ia lato ia nofo le fionga le atua lea. E leo se mea na whai a Yesu. E leo se mea na loto iai. O mea uma lava ua uma na tusi e ta mai nana upu. E whaatatau I lona alo. Le Mesia. O la whanau mai. Sawar fana mai se I o lona maliu. Ele ia la se sime. Le la tala Yesu fe mai fe I ele ni tu smai. Na tama faya le li o le ava noa le. O le ava noa le na fa nga Yesu e fa pena o na to e fa amala malamalo la to wia. Ina ia o le fe au o le tala le lei.
ina ia mau le loto tangata. Ia o yo lato loto, le tāua o le mea na vaai o lea, o lona maliu mo lona toitu. La ngā whenga kupu la waria ko lua le ngā vaai le keiminga maliu ma vaai le temina toitu na whaalongo ai. A le ua o makalakala aku le kala whaanono. Ai ngalo ai le la ua lato uoma Yesu, na wha taumawhaia Yesu i e toi tau tala i le mea tau le loto, i e matala le lato loto. Wha matala Yesu me mo na whaia Yesu i a lato i loa. Ia whaatali tonu inga i lato i ona lima, whaatali tonu inga i lato i le o io se anganga leanga. Ia o elo lato tatununga, whaatali tonu inga, na tangolo Yesu whamai, ese ko mea ai inga. Ese ko mea ai o tutoi inga. Amerikala Yesu ino whawai whamatala ko Yesu whamai, e wa aia kwa reka konguna waria. Naila e ngāra whaipunga whamaro matala Yesu, e Yesu ko mea ai. E inga, whamatala tulo. E mena watu le ate ila tole winga le mea, ua watu yeilea le areto. Le i atunu ma le areto, whamai wa watu le ye. Kangolo Yesu, whape nana tau mawhai le mea ile. E whaamatala se i ave ese maile le taritonu lea. O le lekar kongoa lea lea o mai lea so, lea lava tupu. Lea lava o whetosoa ina i manatu, lea lava e whapena o na iai isi le taritonu, i le mea le whaalutanga ma le toitu ma le siitianga, e lea lava e o mai lea so. A vai oni mena whai Yesu i whamai, ua tango Yesu le areto. Ma le whasia whapena na tau mawhai luma i lātou, ma whaahi atu ia te i lātou, o kousira sila mai. Mo kousira sila mai. E mene whamatalanga, ua tau mawhamai, ua tango ia i ai, ma tau mawhai i o lātou luma. E whaamatala ai. O lalo winga o le me, o le tau mawhai o le ali ina ia whaamala malama le pongsa o loto tangata. Ma tau mawhai e maua se malama anga o lātou nei, e winga le whiaure. E winga le moli mau ma le ata manino lea, o loo tau tala mai. O Yesu ke riso leo te tu wai koe kuma Yesu efe mai o le anganga leanga mele. E o oia tātou pēno whatu. O le langona ta tele lea leia le kaimige. O le ua mako e kampulile leile whaalutanga. Ai mai aisi fe mai le ai e le mea ngai ka kaungu koe whaasao. E le mea whaapenganga whaapupu e le ai e le o sao le whaamtalanga. So mai la o so ta watu le fefile nei male nei tai au. Fa mere tana tu spa e tu se faringa mai. O le na te fa popo ese i ota peto ese. E fe o lolo aso koma makomoro sala tangata na. A le ta te fa longo i. Na tawa Yesu te fa malam lama tasi le menga ringa na mo le mafutanga le lima sfura so te no fo Yesu se i mamulu se i rangona se i mau se i lato fa penana tu mau i a wale la afio le langi a ve la tu ma moli mau la ngol talanga le tusia le fai tau nei e fai fo o tau moli mau le ala ka ke ai le fia fide nei taia le ala ka kisa o ye le lo langi male so se va henga le lo langi o e au mau ai ma e no foi ma e wa e fia ina wa e talia Yesu na mai tonu i e fai o e moli mau e le fa pete e te faola ina lo nofo e te toi moni mau watu le alofo ke viso le sa fa pena na fa mau tatu te rei va ai a o tatu fa tua matari tonu o le upu lea bua umana tusi ai le ala ka ku kilo e tusa ma le fa mo pe ona ai ma le winga ma le ano amen e le fa mo tsana pe a tauma na tu pe fa pe fea ona e malanama i se mau whainga tā o le tuspa ia e ese mai i le whaitawina o mau o losi o mia ai whesiri atu i tangata ma le suesueina o tusi te talo ina ia taritala ina le nganga pa ia mawhawhau ma watu ia te oe le malamlama ma manino whaatino ai le fionga le atua i lowo o langa sa ili o le vaenga tā ua e ta tau o na tātou sa ili ta taua fai te re mamama i se vaenga o le fionga le atua le ua wha mamama i le e Yesu i la wari ta tala lo loto e ta ua tele lo tātou
mafuta atu ia te ia ilana upu. E le mawhainga kako malamlama, pe ale eisa utaimi sa ili, pe ale eisa utaimi vala au, pe ale eisa utaimi e whapenana lua mafuta ai, ma le tangata lea, na whaia le whaoratanga atoa lea, ma lua mafuta ai mono na nganga leu a mai a te tātou au, i le sire talamanea na polo mise Iesu i na uso. Aua tau te popole, whaatali Yerusalema, se ia fio a ele mea na fola mai, se ia fio a ele mana, se ia fio ai whanua ia te o tau, le mana o lo na nganga na fola e lon tama. A si lea mea na whaataua Iesu lo na toe a o ina leo so o lea, ina ia mawalo lātou loa ma le malama le lei, a wale mawalo lātou tatanunga, ina ia whaasala lau le tala o le whaarutanga. Ina ia whapenana mausalima mawaa, ma ia moli le tala le lei, mai le ta ele o lātou loto ina ua malama. Mai le tala. Mai mawhai o nā watu ia te oele malama, manino whaatino ai, le fe au tau moli o le whionga le atua, i lau taimi sa ili, i lau taimi tatalo, i lau taimi te mafuta ai, lau taimi whapena o na wawai se mai ai, wai pena whatu, o lau pisi le lalolangi ma fufuanga mea inga, ma mea tono le lotu, ma taimi whapena le lolawa, e le ailo sau taimi ke mafuka, e le ailo sau taimi te mafuta i le atua, e tusa ile na upu marfa moe, ina ia maua pelo loa i le mafutanga le ma le whaoratanga atoa le te tala noa ai, o na whailo le, o na oole ia te tātou lea, le i taimi e whapenana le lawa, tamu whaiar ki Apollo e se mai tātou. Maua lea wangore ki Apollo e whapenana sau e se matulei e se ma whakamwhaia e whamamao e se mai tātou. Mai lana upu lea. Toi oro resi aso wa e se ale mea wakalongo mai ei. Wa tala noa mai wa e se ale mea wa o ei lau tala noa. Ai, mafuta. Pe ona tamu whaile winga leo le toi mafuta i e suma leo so. Ina ua tal whapenana soifua mai o le tamu whai ia maua le mafutanga vāwala lata lea a ia ma le au soo i le taimi lea ia awane i eisea vanoa lātou loto a ia lātou loa pēa ia nei e tātou o le tele lau taimi te mafuta i lau a inga lau te orua te mawhana lau e manei atou mafutanga. Ai o te mite i tai, o te mite le whiwhia ai, whapenana e tupu ma le taimi o le mawhitanga. Whapena uma le whatu o le ali i lana au soo i le taimi lea, se ia malolosi la tau nei, e lātu te whaawa wina le whiau lea, ma tau watu i le lalolangi, i turu inga uma o le lalolangi, le whaolatanga ke wiso, lea ua tau mu, lea ua ho o iai. Lala nga lue ia su e toi wha malama i titi ia. Ma toi tau fiofi, ma tau vange mai loko pe keru mane au soo. Ia awane ia se mea e tasi. Halleluja. E tā ua tere i lou taimi sa ili ai ile upu. I lou o langa atoa. Ai fesiri mai o lale kemi whakulanga inga lou kemisa. O lou o le umea soifua ma leo la mai le atua ia te oema. O le umi foi ngā lau taimi te mafuta atu ia te mā whau mai whaatanga mai e o mai e whapenana sairi ia e whaa tu mau atili a te oe ma ia mau pēr lau whaatutuanga i le whaolatanga atu atoa e sui lo le me ke whaalongo ai sui lo foi marau mon mau e le karkongu loa i le whaolatanga leo o saunia ke misomo tatu e leise si mea le ai o se me ka ku ko fai ai leise se me te fa power me wa mai tatu i o tau watu fai malam maso moli maule me na tau ai ai ta u le a fai nga ka mai se si ate o e ka kaunga e alfo e ta ai se le winga nga le fe au tala le o le fa o le tanga ke wiso ele no fo ya ta u ele no fo ya ta to ka ko ke o e moli ma watu pe vene ta au o e fa longo mai o maule ava noa te whaaf longo mai ai o iai o e whiwhiringa o iai fo ele rei tai au ma le leila rangi o lo whape nana whetoso inga ta watu ia to la laringa lenga to e maule mawhitanga le leila ke wiso ma le awali ia ma le au so se ia to e fau le lei se ia to e mati le lei loto tangata nei se ia malolosi o ele o la tau se ia
whaatau nuu le whaalingo le whiau le whaaratanga ato atoa ke wiso. Le siwa hengalo ma naia ngai ngā lo tala noai. O lo whamatala i ngā. Mai na tusi atu ai ia Luka ia e tau tala i le ngangana e leni. Sa ia manao ia la tau iloa o le sa valia ke wiso o le alofa ma le whaamangaloina o le atu e te tau o na o atu i le lalolangi uma e te tau lava o na tātou mana ia amana ia ina le tūlanga lau tele o le tala le leia ke wiso i le lalolangi a toa o le fina ngalo le atua ia whaalongo le lalolangi uma i le tala le lei o le FAAOLATAGA. Kasi le mea na whaamanatu e Luka. Ati le winga o le whamatalanga e Luka lo whapena le whaipoe. Mai le whaipunga e whaasuma fitu o lo whamatala. Ina ia tala ina fo i le salamo ma le whaamangaloina o anga sala inu uma o lona ingoa e a mata mai i Usalema. Amene. Whaamala malama tau whaiesu e toi whau le la tau maftanga. Lua whaamala malama Yesu le ngā luenga. Ma le ato atoa le mele whai mele ma whamatalanga. I le maitala na toi tuse Luka whai mai. Na tuse aku Luka e tau tala i le nganganele. Sa ia manao i a la tau iloa o le sa valia ke wiso o le alofa ma le whaamangalonga. Le ana tau mo whai wa o lesi lefe au o le whaalatanga ato atoa. E le koe maliu sesi e whaamangalo sesi. Tasi de taulanga mangalo uma a whai male tala tuspaia o le fatu leo le atua i lana tala le lei ala le mea na whaatino e lona alo ina ia mawhai na tātou o e ta watu i le laulangi. Ka kuki leo koe whapea las o le lotu lela koe whai alesi sauninga ke le whapea nana whaamangalo ai. Lela maliu, lela sauni ia le tangata le koe whaatino whaawau le manu. Le aise si mea i runga atu peitua mai. There's more than enough love matutoe lea. O le whaamoe le atua. Ma le mana onga le atua o oe mau. Tātu te whaawau le mea lea o le vala. Whapenana moli atu. O lesi lea tu te tele o longa loto atua. Ia o le whiau lea. Ua maangalo le lolangi le maliu o lo nalo. Ina ia sala mo le lalolangi ile taulanga na whai ua whaamangalo i le atua. Lera ngā na oia. Mai te taulava o na tātou mana amana ia ina le tūlanga lau tele o le tala le leia ke wiso i le lalolangi atua. O le fina ngalu fo ina o le atua ia wha alongo le lalolangi uma i le tala le lei e winga i le FAAOLATAGA. E le mawhainga i loa. E le mawhainga i loa i le lalolangi. E le mawhainga i loa e tangata. Pe ale aise ta watu. Pe ale aise wala a watu. Talanga tusia ko nito mta pasfuru lei punga fa me fa fenga mato lo pe ale aise ta watu. La fa fe foi na mato wala au pe ale aise se longo mai. La ngai for kai me fa pe na ona fa excuse ka me se sabe o kere loa o kere maramrama e mangaia a wote popole pe a fa pe tali martanga te se excuse la fa male tala tu spaia tala tu l'apostolo por mai a wo ke popole a wata tu te lo tu ta itasi uma i luma le fofo masino matali tali atu e tusa malau mena fai pele lei pele anga a le mana ia a wote popole Paulo fa moe male na inga e Luka o langa tustusinga. Tamo fai ia o le tala lele. Tamo fai ia o e whapena o na whaasala lau atu. Le wha moe o le alofo le atua i le lalolangi. O le fina ngalo le atua ia wha alongo le lalolangi uma i le tala le lei. E winga i le FAAOLATAGA ua saunia na maliwa Yesu. To e tu manu malo ai. Wa faa pe nana ato ai. Wa ato ai. Na renga sa faa na wai. Na mai ina wa sau Yesu faa malam-lama. Ma ia toi faa manatu e rato. Pa i mai o lima. Umana faa ilo atu pa i mai o lima lea ia. A mai se mea aiso ai e faa ilo atu atu. Ia o tau tonu o a o Yesu. Lea na tatou mafuta tino lewa o toi tu manu malo mai. Amen. Wale o ngā kula le langi le tatu ia. Ai awa te pole. Tā o wale FAAOLATAGA ai sea.
Nanga e ilung na tau, e ilung na taimi muri. Ele eise me lilo le lalolangi nei tau titei ai. Ile sila mai o le ona le manosi umalawa. O le wha moe ma le whanau ta inga ia tātou tau atu le mea le wha ilo atu. Mori atu iai, ia longo longo atu iai. Ina ia wha manatu ia te ila tau. Ina ia wha iloia te ila tau. E ao o na whaia. E ao na wha atau nuina. E ao na uia mea nei. E ao na savalia. E ao na wha atau nuina. O le kāua kere lau ni mena. E le aise alofanga o tangata. E le aifo se kāua alofanga. Wa fo lo ka fa ki ngole mea le mna o le atua. Le Yesu. Le nganga pa ia kako keo ta watu. Le ai ale se kako upole wa fo loa fa ailoa. Fa ailoa atu. A whainga koe spend le taimi a Yesu i le lalolangi mō la tau nei. Lima sa furu aso toi whape nana tala noa, fatu, mo mori, wha malosi. Toi ti mata, toi fatu, toi wha malosi au i o la tau roto. Ia awana i whawai mai. Awana i solo muri. Nanga ngai ngā, nanga whamairanga whamatalanga i ngā. O whetare atu fōie a te ila tau. O whape atu tusi. E whamanatu a te ila tau. E maire whai punga e whasu mai varu. Whai mai whai pui whasu mai varu. O moni mau fwoi o tau i nei mea. E moni mau fwoi o tau i nei mea. Longo winga. O le sile me manai a pe ona tusi e Luka ma whamanatu e Luka. I le neiva hengo le tala i tonu i la wali ia. Le mafutanga la wali ia na whai ma le toe whafangu i Yesu i a te ila tau. Mea uma o le atutupu. Mea uma o le aho o mai. Mea uma na lato wa ai a lato mafuta de tino. Se yo o le taimi aru ese ei o ia ma le laulangi. Se yo o le taimi a fio mai langa pa ia. Whai mai le tala i tuspa ia. Whai mai le tala whai pasuma vana. E whai foi oe o tau mamori maui me nei. Ina ia. Ma losi tātou. Tātou tutu ma le whaatua. Tātou te whaamanatu. Amen. Kau kire kana inga se ingo se loku. E anaka ko mai fau o le loto na tāpena le atua. O loto ta ngatali te tonu. Whai mai le tala ia whai tātou ma mori mau. Le ngata tonu lotu o fafo mai. E mori mau atu. Nga rinka awangi ka ko mapolotu. Awane ia te tātou. Le religion se lea. E tupu mai e lea whale tonu. E te ai ma whai te inga telo taimi. Ma vei ma mea whape nana whai tau e runga peka ko mata tua i runga. Ko whaali le tomai, ko whaali le pota, ko whaali le iloa. Ai ngalo ele mea le mana o Yesu e whai loa. Whai o tau ma mori mau. O le FAAOLATAGA atoa ke wiso na maliwai o ia to e tū manu malo. Ari maa ngai o le mea nei, o le tala nei. E lei whape na saulo na to e tū malo Yesu waru loa. O le maa ngai o le tala na to e whaama, na to e mauale avanoa sei toe faulo lātou, sei toe fellowship i whātasi lātou, ina ia maua se mafutanga le lei, ma whaatari tonu ina ai lātou i le mele wa e moni a le tusi pe ona tātou whaitau, wa tū mai Yesu e whai mai o le anganga. Ia peno whaitu e le tau whamtalai e me wa o le mwai kele o nāta tonunga le teimi nei. Ia lawa o mai le so to e titi uma le lalolangi le lave mawal ka kongwa le skanga ka kongwa ia le ai alena toe whawhetai i le atua le na pokalame o le toe maua le avanoa lea e whaatali tonu wina atili ai loto o le au soo nei o na o ia la tau ia o le ulua i tala le lei na sala lau mai fafo ina ua ngai mai la tau mo mori le whea o la tau na la tau ulua i whapena na tau whai mai le tala whai pasuma e wanu e whai o tau mamori mau le mene. Ioi. Pe anga le iai le avanoa le na toi maua. E mafuta i se te roa uia e tau whaisinga whete e ngai le titi se si tu.
A ole nai tu na tau fete ngai ole le ka kongu ina o to tu mai Yesu alenga fa makala umai e o ale melenga to tapa ma to pa Yesu tu se Mose ma le tu si Isaia ma le tu se Salamo e fa matala wi fe mana me uma e winga le Mesia malona fa na mai se o le mali ai fa fetai le tu ole na pokala na mawale hava noa to e nofuai se fa amala mala pong sala wali ia lela ma nei ala ia ole lato mafutanga ile limas furu mai ai tu waile au so mata ile fai upunga limas suma tol limas furu se limas suma tol ina wafio uma na fa amala mala uma na fa iloa uma na tala no iai ma fa manatu ila uso au ko ke por fai punga fa suma le va fa mai Fa'auta foi o te awina mai ate o tau le na folo e lo tama ia o tau no nofo iusa ile ai usa le mase ia maua o tau le mana. Haleluia. O ka se maanga ia. O le maanga ia o le mene ma le tā ua o le mele o le faa o le feso ta inga le a Yesu ile au so lea ile taimi le na toi mawai ina ia nofo maule loto tangata nei mo le malosi anga latu teo ma latu loai e le tu ua unoa ina i latu ua fola mai e le tu ua na o latu e o mai le aso le kalesia le auso e maise tato uma o lana na fola fe mai o te iate o tau yaso umalava mata i rua walu fai pumu muri mai o te iate o tau yaso uma o ka se manga e pa ki kilo e o le mena ilo e kere o anu na oe te reo nofo na oe te reo tinganga oe e iei whaatasi mai e iei whaatasi mai e inga i ngana lima se furu o lima tolu lo tala noa le temi wha mai ina ua a o tutu la tau o so mata na la tau wa aiale a mata o na fiwa e Yesu i ema i le umi ai mo watu o iale langi o le wa ai atu i le ese o Yesu a toa a tone o aise la ngona fefe ae na i loa le au so e le tusi a Yesu na fola e whaatasi pēr mana tau o le si lea mea ngā lenga koe maua le mawhangawhanga la wali wane mo ia pala ai a o i le mawhtanga lea pēna toe maua le fellowship le lato fellowship na maua le lato fellowship le ma Yesu le taimi na toe tumai le lato e maua se malosi ma se mawhatwhananga ma le poto ia peteru ma le au soo umana i le nātai na whainga tā loa e whawhitau ni whainga tā e tangata toi tā whiofi aisea ua lātou o ma lo lātou mauti noa wa peno whētu anga whapeto e tu Yesu waluloa a kongo e whainga kā a kongo na i ese loto whapea ai whawhetai i nei taimi lima se furu aso i anto e maua le mawhtanga lea o le nā taimi na whaamatala loto na toe mauele lato fellowship po le lato mawhtanga lea e tala noa whaatasi o le tā uala le fellowship lea na mauailo lato ato o toa le lei ma le malosi ma le poto ma lo lato uo man mautino e le koe foi o inga mafu mai ele kau kingonga pekeru o ina mo mai le tautinonga le uso o i le mawhtanga lea na toe whapena na le solo muri mai se o le tā ua le fellowship li o le tā ua fo le o e ma le lua fellowship whaatasi ma le nganga o le rima ma le auso taimi tau te mafuta mai whaatasi e whaamalo si ai tātou se mea lai ma na o le atu e tau na whai i le whai punga i lima sumutu se mwhai fwoi o na tātou i loa o tali o i loa tali o ia e ala i le suasua ina o juspa ia wha ta talo ma wha tanga inga le ngang pa ia e na te suia i tātou whapei o Yesu na ia whaatanga na meo. Awa ia o ia le tino na ia whaatanga le upo le atua na ia whaatanga le nganga o lontama na ia whaatanga le o mai ia whapenana vea o le mea pito sili po le mea pito sili lava
I le olanga Yesu sa whaariali. Iai o ia tino. O se vaenga pito sini na mane amen. O lona usta i lon tama. Whaatau nuu ina. Lea na tatala Yesu longa loto asa saa tonu ala wari ia. Ina ia vela tau mai usta i le fina ngalole. I le mori ina. Ma le whaatau nuu ina. O le fe au o le tala le leile na. Na o ai ma tau whae Yesu. E wha matala ai. E a o ai. E wha manatu ia te i lato. Awa e sale maanga ia le. I le tusinge i le lato maftanga lea. O le mawai o ni fautuanga te tele o le ngā luenga. O ni fautuanga le lei o le toe fatu ina pe toe mamanu ai. Le loto tangata nei ia lato mori mawina le tala le lei o le FAAOLATAGA. O mea na tutupu, o mea na maai, e o e whawhitauri, e le i whapena, lea na tusia i lalo, ma whamanatu ai, mo i tātou ro soifu maola mai temini. E sere mangai. Wai e whai o le lato mawhtanga lea. O le whai ungara na mawhtanga lea, e au tu o le tautalanga, o lo i ngāne whaipunga, e rima sumatasi. O le fio ese Yesu i le tino, na tu ua i le au soo ina ua toe fo i le langi. Nga luenga mtapu mua, ae na vave o na fio maile ngang pa ia, e wha mafanfana ia i la tau, ma wha marosia i la tau, e wha sala lau atu, le tala le lei, o le FAAOLATAGA ke wiso. Ai puna i rima sumatasi, i le rima sumatasi, ua ave e ia ia te i la tau tua, ua lava, I petania ona si ai lea ona au ma whaamanuia ia te ila tau ua o ina whaamanuia e ia te ila tau ona tea ese lea ia te ila tau o le maangai o le mene o le maangai o le whai unga le mawhtanga lea na whaamanuia ai lea le ia te ila tau. Ai ki kilo le ua iai atoa le atoa o le atua, ua iai atoa le tō mai o le atua, ua iai atoa le poto, ua matala mea nei I te tonu leo so ona o le tangata leo Yesu Kiriso. Na whaamana malama matala noa ma whaamanatu iai, tu lango mea e te tau ona whai. Ai whaaiu le mawhtanga whai mai ia si ia le rima o le ata ua matala le langi. O le ata ua matala le langi. A o ia Yesu sa talo whai mai ua lai mauona awa sa talo o le ata lea ua maangalo mea uma. A e sa hauni toi minute ya ruesa I le laulangi a si lima ma wala awatu. Ia o tau manuia, o le ata le watatala mai le ato atoa o le atua. I lungo le au so, ia o hoai la tau manuia. Ma ngai ia le mea na toi whaia I. Ma ngai ia le ata na toi whaamatala I le au so, nei loa le au so, na la tau loto te tele ai, ma la tau loai, e moni lava, e le o aluese. E aluese le wa ai, a o lo o iaia I le anganga. Ona o le mawhtanga wa umana whatu mawi. Ma whai loia. Ma te tala ina. Se vaenga tā ua o le soifua ma le mawhtanga pe ona iai. Le alau na mawai. Amen. O se vaenga tā ua mai na whaamala mawhanwhana ina I tu singa Luka I whaapea o Yesu o se tangata fōlinga. O Yesu ele o se tangata whaaforinga me momua na tusi e Luka ma whaamanatu. O Yesu ele o se tangata whaaforinga a o se tangata moni na ia whaamalolo ma whawhanga ina tangata o na sā ma mawha ilona manatu le suafa le soifua malolo ina whale tino whapefo le tu whale nganga o tangata uma.
i le awa, i le avea ai matangata talitonu, e ola e tusa ai ma le fuafuanga le atua, e te tau ona tātou sustai, i lo tātou ali e pei o le soifuanga soifuai le tino, ma ia fai foi o ia ma whātaita inga, le lei mo tangata, mai kala luka la kouia, ma le whaamatalanga i luka. I le tino mai o Keriso i le taimi leo, e leo, o le sile ata na pue mai, mai e leo se tangata whaaforinga. Ta sile me manai o lo whaapena na o mai e Yesu i le au soo. Ia awana ia vea i la tau man tangata whaaforinga, whelilu wai, whesui iai. Ai a vea la tau ma tangata moni. Ia vea la tau man tangata whaapena na tau tala i le mea moni. Whaailoa le mea moni, e whaamanatu le mea moni, awana e whelilu wai, awana e whesui iai, awana i li ua o la tau lato, mea ngai iai. Lona la ngona ma lona manatu sa sa atu le au so, ma ia whailoa atu. Ia awana i suia, awana i liliu, awana i avesea, leanga kuwa aia iai le. Taimi ina wata ape mai, ina ua whaatari tu sanga luenga ta apu, o lo whapena mai ina ua mawalanganga, ele saunga ala nga ele to e fo'i astangata. O la tau nei aisea, ina ua la tau loa, ele ngata ua mauti no la tau loto, pe feoti pe ola e whapena na manuia lava mea uma. Ona ua umana fola ma polomis, ma la tau wa ai ta o le tangata le, ele se tangata whaforinga. O le tangata e stai o le tangata na ia wha ta oto se ala fualelei, ina ia ma wa ai la tau umatalia o ia whato tu. Whamanitana tu se iona mtapu o simuleiwa. Alu whai patosi furu whapelo na whanau terenga mai, o le anga sala na wawai e se ina ai le tangata mai le atua. Mai na o le taulanga o manu e mawhai o na maangalo ai. Ai whai maina ia, na mawhai o na wha maangalo ina ai tangata, i lumo le atua ai, sa anga sala pea le tangata petai, na avea Yesu ma taulanga munmuri ma le sirisiri mo le wha maangalo ina o anga sala, o le wingo le upu maea, e tutusai ma le wha matalanga ua ato atua. Ua ato atua, wha maile tala tusi le Ioane, anu whai pui wha. O le wha matalanga ma le wha iloa ina o le mele, o le wha manatu ngā, maile wha matalanga. O le winga o le upu maea, e tutusa ma le tutongi ato atoa, na fio mai e Yesu e wha umale ngā ruenga, o le wha alutanga le atua, o lo i ngā le Ioane na mtapu e wha, whamerita Ioane mtapu e wha, anu whai patosu mai wha. O whetare etu Yesu ia te la tau, o lau mea ai ia o whaiare whina ngalo o lena awina mai ha, ma whaaiu lana ngā ruenga. O ka se maa ngai o le mea na whaia. Whamaitala Yesu i le au soo, o lau mea ai o lou ustai lea, i lena awina mai ha, ma o whaaiu lona whina ngalo, se ia o i le whaavau. Lena whaatau nuai wale tusinga Ioane o lo tala noa aile, i le whaipunga suiva. Whaipunga suiva lo whaamatala suiva, whaipotosu, whamaile whaiposu, e suiva whaipotosu. E whapea mai, ua talia le vingeta Yesu, ona whetalai atu ele o ia ua tau nuu, ua whaangau ngaulo nao, ua tuina atu lea e lona nganga. Ua mahea, ato atoa lelei, na fua mai lunga lea, leo stai, na mawhai ona whaaiu, mane manuia le wha moe moe, pe ona wala awai oia, whai maile, whai pungai wha, tau wha, mai ua whetala i atu Yesu i ate i la tau, o lau me ai ia o whaia le whina ngalo o lena awina mai au, ma whaaiu lana ngā ruenga. Lena mata mata i le au so. Lena whaaiwina i le au so. Whai maile whai poe, e le ntapu sufitu, au lono whai punga e sufitu a lono whai poe wha, o lo wha penana wha matala e maile whai poe sufitu whai poe wha. E mai, ua o tu watu le vei inga i a te oe i le larolangi, ua o wha umaina le ngā luenga na e tu ina mai a te o te whaia. O le whai unga le ngā luenga. Ato atoa whai mai Yesu o te tu ina atu le vei inga i lau fio i le larolangi. Ua whaai wina.
le galuega na o fai sa moai ma le atunu pele nei taeao e lē toi ai sisi me faapopo pe ai se mea toi to ese ua uma atoatoa me momoa ia tatou titilo fe mai o lana upu tāua tele tatau ona tatou na fai Iesu le ausoo ia aʻoaʻoina o tou mafaamatala tou loto i le upu me momoaga ga fai Iesu me lona lua na toe fai Iesu mai o le agaga faamanatu i ai o le a ia te o tou le agaga e fesoasoani ona tolu fe mai e moli mau foʻi o tou fai o tou ma moli mau fai o tou ma moli mau i nei mea uma ua uma ana vaega loga fafa mai ma ia o tou manuia faamatala Iesu o moli mau o tou i mea uma ma tala i atu ma ia o tou tala i atu i le lalolagi atoa le feʻau o le tala lelei o le faaolataga kemiso o le atoatoa ma le manino ma le faamaniaga le atua ua tuuina mai na fai ai Iesu na tapena ma toe faatulaga ma toe fai faufau e Iesu mene ina ia maua le avanoa leleina ai le manai le mena fai e ia pe ona tala Ioane latou ia e mai tala tuse Ioane ia o loo faamatala ma le romaga e ma le roma e ono fai poua tolu aua o le oti o le totogi ga o le agasala o le kaui ga o le agasala le alafaigaga lena maliu Iesu aga o le totogi ga o le agasala a o le ola o le mea fuaifuaina le atua le ana fai atua i lē faataua le alofa tunoa o le alii e lē faataua e ikaka ua lako augagi mai luga faapenana pei atu le fia ma fia ae fai mai le mea lea fai mai le mea lea e lē totogia le alofa tunoa le mea fuaifuaina na e te anga lelei e te moli mau le faaolataga e te taʻutaʻu atu lona lelei e te talo ina ia faamalōlō ma e te talo ia faasaoloto ma ia te talo ia manuia Nanga o fina ngalo le atua mo tātou. O lana walaau o walaau e tātou pēno whai mai ua au whaawi. Whamai langa mau le tusi le ione mta koe. Le whaa tolu whaa. O lau mea ai o le whai o le fina ngalo o le na uina mai. Ma whaa ai ulele. Ma whaa ai ulele. Le ngata i le whai mai le whai pa sufitu. Al whai pa whaa. Mai lan whamatalanga o te tuina atu le vinga. Wāua wha ai wina. Sa moai ma le atunu pere le nei tai au. E le aise tātou toe whapoponga o se mei lunga. Ua maea ua taunu. Le tala no ele tu se ione. Suiva tol sulu. Ua maea lo ta maea ua maea. Le keiminga nga kuu ai ele e Yesu le vi inga e non tama. Ua maea ua taunu. Ua whaine nei mō tātou uma i le laulagi le nei. O le wha moe moe ma le wha nau nau o le tala le leia ke wiso ia tātou talia ma le loto wha mau lalo o langa wha mai tala tuspa ia. O le totongi o le angasala o le oti. A le mea fuaifuaina o le ola e wha mau lato mantaria o ia wha tuatua non soa wha nai a watu na manuia o lato wha nau o le atua. E le o le lotu tātou te sa o le manuia e wha mau. O le lotu e tā penpena i tātou e momori mai ele fe au FAAOLAINA, e momori mai ele fe au timai, e momori mai ele fe au whaamanatu i a te oe mau i le vai aso maso umo o le tātou wola. E tā pena ai tātou tangata, ina i a tātou wo, whai mai tala Iesu i a whai o tau mamori mau. Whai o tau mamori mau. Ina ua tātou iai le laulolangi ua tātou talia Iesu e whai marim whaola. Lea fo inga lenga i a tātou e whaasea i le wawa o ma le pisa ma le tau atu. Le ai e leo whaalia se fia poto ma se fia iloa. E ao na tau atu o tau atu e whainu umalawa ma so o ma tau atu. Ma moli ma watu. Le ala ngā lenga mātou na nau ma whai atu le ngā luenga ma tala noi le ngā luenga ina ia maua le ola e whaavavau e tangata. Uma whamitala Iesu, umaitala a le atua, le upua lea ma neia al tātou ta mā o le mai
Whapea lava na alofa mai le atua i le laulangi wa wina melona tari pere toi tasi ina ia le whano se tasi e whātua tua ia te ia. Ia maua tangata le ole whapau. Whamele whapasuma whetu. E le ia wina mai le atua lo na ale whape nana whaasala aina a wina mai ina ia whaaola ina le laulangi. Wele mta por suma vale tu se mata yo to watu fainu malava maso o ta watu ele ma fainga ngungu ya fainga ya to malilia o to e faikio o fasea ele ngungu le alofa ele ngungu le alofa a le alofa fa matala atu se va nga ai la to ia wala tu suia le po le tu ma fai o fai e me le kala fe ngai ma fai pe se taua le ai le na a le upo le atua e le ngungu le alofa a le alofa e tautala i le mea moni e wha manatu e wha i loa wha mai e su i le au so i le whai upo e i le mataupu pantatou wha tau e whai o tau mamoni mau e whai o tau mamoni mau leanga le mea a o le aso tatu te whioti ai na mai tala tu se konito lo tala noe le postol por mai tatu te lau tu mai luma i e la vefo i ma oele fai kio ma e fai ia kaku ke kuku mai numa le ale mena e faia le leipe leanga e fa masino ai tatou a o le fa mo o le fe au o le tai au le nei o le fa o le tanga fa pena na is talia Yesu e fai marima fa ola a to le fa o le tanga le se mea e fa popo le se mea to ese e le se mea to e ave to no isa a to le fa o le tanga ma a to e se o onga le wanga mai fa mai ele ese ele uma na fai awa tatu te popole ai awane tatu ave tatu fa longo awane ave ele tatu tatununga fa tua oe ma e tali tonu i pe ona tala no Luka le tai au ne toi fa manatu ya te tatu le FAAOLATAGA to a o ye Yesu lima se fuga su toi mafuta ai ma tala no ma fa ma toi tamu fa Yesu e toi mawale la toa toi fellowship fa kasi fellowship ina ia whanau mai e tonu loto tangata ne le manu malo ma le ola na whaamanatu Yesu ia vesea le ola whaafolinga sa ia Petelu a ia ola mai o Petelu moni alea ai le manai a ia iloa e tātou le ata tu Yesu whapenga uma oe pe aioti e tu manu malo mai ina ue talia Yesu e whai marima whaola whapena na manuia le nei asu ia lo fangia le atua le nei tai au ia whaamanu ia foi le atua le tātou mtau anga le ane le ngāngo le ali so se vai panolo e maua mai ai le nei pokalame so tau au e whai e lau whiwhiringa le lei whapenana soani le ati oe le nei asu ina ia whaafai ngofie mea uma le alofa le atua Pamanuia le li le tātou atunu sa moa le nei tai au ia tapua inga maua nei au le atua e mai se tua a mātutua sina le atunu ia whamanuia tele le atua tupulanga la wawa mai se nei atunu ia i leanga le leo le atua sunga le whaatonu whaatonu ma le pokalame ma le tātou TV tātou whaafitai le atua ia ono nei a wanoa le na fo senga ngana se upu o le tonu le nei tai au ia maru ave fale ma ia whaamanuia le atua nei tai ono Yesu mene lo mātou tamai mātou te tono mori la wafionga i uluma a o wha longo le mamalu o lo mātou watunu a o iai mātou i le whainga whiwhiringa nisi o lo lātou tutu pēr ma tau wha longo ma lātou tala noa ono le tele o onga o whetosua inga aila ngona ma manatu pe ona maua nisi o soo ua o malele mautonu ua o malele malama ai whawhitai a sua tele tuina i mātou ua umana e fora ma polomis e ia i mātou lo wanganga e whaamana mai o mai nei tai au o lo whaia pe lava le ngā luenga le ngā pa i e whaamala malama pea i le ola whaatuatua ma le ola talitonu a o mātou ngā lulue so se vaenga o le nei atunu ma le lalolangi o lunga o penga ta whailangi ma mane ai maisa le nei ala ata ua whai ma ala wa alo whina mātou te tatalo ia wha ua wailo wanga le lei ia wha ua ua whaamarianga tā la mea sina lo walofa pe ona mātala i le tai au ne whaafetai a wana toe maua le avanoa e whau mālosi i loto o lātou ina ia mālolosi e momoli le wheau ma le tala le lei ina ia lei wale le wha moe pe ona mātou iai
whawhitai ma vi ia lau fio i nei aso. Whamanuia i ngā luenga ma tiuta mwhaiva o lo alo ai nei atunua e mese tama whanau ma o tamalawa tapu i ngā maua nei ta maa mātutua e mese wa ona lo mātua rie mātu te talo i ei whaatasi ma lo wanga le whamanuia la ona whaatonu o le TV ma le whaifi au whaatonu a breta ma le whaitua whapea whanu fo i alo le langolango sua le sunga toina e mese au ona lo au tau wā mai ta fele na manuia ma le nei whaunga ma le whamanuianga tonu le nei ala ata tele ni nganga e FAAOLAINGA lo mātou tamai ale nei tae au ia fo i atu le vi inga i lau fio tu mau lau fio le whaafitai ma le whamanu awana ia te i mātou a ia vi ia lo suafa Yesu o ole mwala au atua nei amene ma amene glory Jesus whaafitai ma vi ia le atua le nei tae whamanu ia tele le atua le nei auri ono Yesu amene ma amene